Аԥсны Жәлар Реизара асессиа амҩаԥгара аамҭа ааиаанӡа адепутатцәа рыҩныҵҟа еилацәажәан ишьақәдыргылахьан аилакқәа рхыԥхьаӡара, дара зегьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рымоуп. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, иара убас иахьатәи аилатәара иалахәу зегьы, изаамҭанытәу аилатәара аартуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳахәаԥшран ҳаҟоуп 11 азҵаара, урҭ рызкуп апарламент акомитетқәа рхадацәа ралхра. Анаҩс адепутатцәа аилакқәа рхантәаҩцәа ркандидатурақәа рықәыргылара ашҟа ииасит. Урҭ ашәҟәы ианҭаргала ашьҭахь имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азинтә политиказ аилак ахантәаҩыс далхын Дауҭ Хәытаба, абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак ахантәаҩыс Беслан Ҳалуашь, Резо Занҭариа далхын аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәеи рзы аилак ахантәаҩыс, Ҭемыр Шергелиа далхын атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи реилак ахантәаҩыс, Рашида Аиԥҳа далхын асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи адемографиеи аибашьра аинвалидцәеи аветеранцәеи русқәа рзы апарламенттә еилакы ахантәаҩыс, Инар Саӡба аҵареи аҭҵаарадырреи абызшәатә политикеи адини амассатә информациатә хархәагақәеи русқәа рзы аилак ахантәаҩыс, акультуреи аҿари аспорти русқәа рзы аилак ахантәаҩыс далхын Винори Бебиа, Алхас Барцыц далхын жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи еимадарақәеи ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадареи рзы аилак ахантәаҩыс, Ҭемыр Беиа аграртә политикеи аԥсабаратә ресурсқәеи аекологиеи реилак ахантәаҩыс. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба ахеилакқәа реиҳабацәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит ирзыҟаҵаз агәрагара рҭакԥхықәра шышьҭнахуа атәы. Шәара ишәыман ажәлар рыгәрагара, иахьа еиҭа ишәоуит ажәлар рыхҭарнакцәа рыгәрагара, уи шәыднаҵо аҭакԥхықәра иаҳа иацлеит. Сара агәра згоит шәшаҵамхо, ишәзеиӷьасшьо шәусураҿы ақәҿиара бзиақәа аманшәалара. Абзиара шәымазааит, сшәыкәхшоуп. Сара даараӡа агәахәара исыдыскылоит ҳҳәоу еиқәшәаны, иахьатәи ҳаилатәараҿы абас зегьы ахьымҩаԥысуа, ари даараӡа агәахәара дуӡӡоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сганахьала. Аилакқәа рхантәаҩцәа рҩызцәа адепутатцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит ирзыҟаҵаз агәрагаразы. Асессиа ахыркәшамҭаз Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Фазлыби Аҩӡба адепутатцәа иреилиркааит Аԥсны Афырхаҵа Сулҭан Сасналиев ииубилеи иазкыз аусмҩаԥгатәқәа Ҟабарда-Балкариа ишеиҿкааз атәы. Иара урҭ дрылахәын Аԥснытәи аделегациа ахада иаҳасабала. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.